Регионсен хушшинчи «Ҫӗнтерӳ чиккисем» патриотлӑх марафонӗ авӑн уйӑхӗнче Шупашкарта уҫӑлнӑччӗ. Ҫак кунсенче ӑна Ульяновск облаҫӗ йышӑнчӗ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Марафона тыл ӗҫченӗсене тата хӳтӗлев чиккисене чавма хутшӑннӑ ҫынсене халалланӑ. Вӑл виҫӗ региона ҫыхӑнтарать: Чӑваш Ене, Пушкӑртстана тата Чӗмпӗр облаҫне. Марафона уҫнӑ май Чӗмпӗрте хӳтӗлев чиккисем чавни тата ӗҫ паттӑрӗсем ҫинчен калакан куҫса ҫӳрекен куравпа паллашма май пулчӗ. Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗн театрланӑ постановки Чӗмпӗрсене те, ытти регионтан килнӗ хӑнасене те Ҫӗнтерӗве туптанӑ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи тапхӑра илсе ҫитерчӗ. Ҫак пӗлтерӗшлӗ проекта Чӑваш Республикин гранчӗпе усӑ курса пурнӑҫланӑ. Куракансем ӑна ҫӳллӗ шайра хакларӗҫ. Чӑваш патшалӑх наци музейӗ, патшалӑх архивӗсем «Ҫӗнтерӳ чиккисем» марафона тӗплӗ хатӗрленнӗ. Хӑйсен туприпе марафона хутшӑнакансен кӑмӑлне тупма пултарчӗҫ. Пирӗн несӗлсем хуйлӑхпа палӑрнӑ, йывӑрлӑха парӑнман. Эпир ҫӗнтерӳҫӗсен тӑхӑмӗсем. Пирӗн те хамӑр ҫулпа утмалла, терӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Чӑваш Енпе Чӗмпӗр облаҫӗ кӗске вӑхӑтрах пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем тума пултарнине палӑртрӗ Олег Николаев Алексей Русских кӗпӗрнаттӑра тав туса. Чӗмпӗр облаҫӗн ертӳҫи те ҫак марафон ҫулсерен анлӑланса, вӑйланса пырасса шаннине пӗлтерчӗ. Регионсен хушшинчи «Ҫӗнтерӳ чиккисем» патриотлӑх марафонӗ юпа уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Пушкӑртстанӑн тӗп хулинчи Ӗпхӳ хулинче хупӑнӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Николай Скворцов.